ili mwaligania igase studio asimambia bono arago sogeria ibn mugusi kisha baadaye tuchake chingwanichi ya masemo. Karibu sana mheshimiwa Jared. Asante sana. Asama lieta ankoro ku Jared Obungu. Tugankwa ni abantu baito bonse bagusi na mono abantu ba Masimba ngo bakwani mwensi pi tuchakere koruga ligoro lya michoki tochera masha togende mborogo togende suguta togende mokorogo ino igoro togende kerema togende bonyakoni togende ibanchore torwabu togende lya nyatundo abantu ba Masimba baito bari lya nyatundo togende lyoira togende ase tokorokanga Mosisa togende Nkorwa togende Nyasike togende Gekonge togende toira nase tokoroka Ekona Metembe tocha abantu baito bari abigutu Ramacha tocha gokolera Masimba ngo bakwani nako batebinga karibu sana ase show ya lero. Okay, mbiamono sana omosike Jared kwa orokire munyangongo bwa onga egwodi yao ya Masimba unaielewa fika. Tebiringa kweli kabisa egwodi yao ya Masimba unaielewa fika kabisa. Ikiagera wakwandire chinsemo chonsi chikorosi egwodi ya Masimba which is very okay. So li swali wanatidi ko bolinga ki ina no manyete egwodi ya Masimba. Ikiagera tayari kwira niliboli ndara kubolia egwodi ya Masimba kworokiringa ino munyangongo kabisa and indeed you hail from Masimba ward. Bono Jared Obungu egwodi ya Masimba watebire nekirokyo wa MC okoligia gusena mangana tabekirane ya nekirokyo wa MC enkoligia aso mwaka 2027 year next year 2027. Yes. Na security tekoligia kirogeke asing enchonte tekokonya abantu baito twabere togochora abarai ndio korumagaga igabakole gasi lakini bonekera okoligereria gasi turikororanga abanyakolire boronge nobo gambi obule wasi asekera omuntu ndio ekero kororanga nabo gokora egento keria babasinyiro gokora nabo gosoa nayo ogekore. Okay. Bona singenche gasi asarekire entagete nsororo yes nteme gokora ngo ungeta keira gokora ngore gasi ngie. All right, ntaragenda seri swali rinde Jared Obungu ningo neki agakora nkiri kieke Jared Obungu inche engiboira aliria bigutu nkereria bigutu ndio nonso meteria bigutu primary nkaruo nkaenda Masimba secondary ndio ngakora nkaenda Kenyatta University yes ngakora nkanyole gasi y'obwalimu ngali kuna TSC bono nongo kole mirimo. Okay. Nongo kole mirimo yana abosongo lakini aso naikira bono goiko mwako gocha yes Nyasaye gawanja nalintete gosaba Nyasaye ankonye nsukeke wango kende. Jared Obungu no mwalimu. Yes. Wa serikali wa serikali ngosomie Gesongo English and literature. Mwalimu wa Gesongo na mangana literature. Yeah. Ingeke giasinye kera serikali yakoete mirimo ekogwakana gosaya serikali tiko gwakana aya ngwakane lakini bono asobo gimabwo muntu ngotwara tori sabali. Okay. No ene byongozi ebirororo byonspi mbachakire to uongozi. Okay. Yabachakire tasegete bono ngo ikere ngakyo koranga asewe ikire wasabiribia nande naboko enda osabwa abantu ase enseminde. Jared Obungu ekero bwigwete ime yao. Yes. Notagete gutigo bwalimu ogende kuligekero kyo bwa MCA ase wodi ya Masimba na kolengana nelichikoliense ya Kenya. Yes. Ekero kwenda kuligekero gobuneki kya siasa we call resign. Yes. You have to write an official resignation letter ekorokinga bono watigire pi you are no longer a member of TSC. Yes. Tulikokorera mirimo serikali igotageta bana inchi bakoe mirimo yabo. Yes. Uragenda ali asumu bwekano watigire bwalimu. Kigara baita balimu nande mbale sikana bande batete kuliko. Yes. Onyaolenga kwachire toire tikero kyo bwa MCA. Yes. Ngakyo ralengerali. Bono ninge bangete ekerogo so siasa. Kerogo so siasa gosoko gende gochake nchere nye gosobo gimobonya. Ogotwara chi choice ibere. Okay. Ngana bore ire gositoira. Okay. Nande kwebanga nga
in case utaireti nkio bweneta gukora Okay. igo ng'a abuninge bangete nimanyete the consequences of everything. Okay. Ng'a baka bwe bange kwa mayanga ng'a kiota itago lakini rene ngo chigoteba ng'a kere gento ense kere gento. Yes. Everything starts with one step. Kweli. Step nero go chakere a journey of 1,000 miles. Yes. Utambe go chakane step em. Kweli. Igo ng'a bona linda itakole mege kama go ya siasa. Okay. Jared Obungu Masimba ugwodi bona gabana tugukona ni bwato mo MCA. Yes. Naende yatwalira ba MCA babera I think kuru babere koru kuru devolution ya chaka. Devolution chao. Kegarantu abwatali yenga Tukatwara na Josh Orora. na mbatatu Yenga Josh bono no yogata to. mbatatu by the way mbatatu ndali babere mbatatu kegera Josh Orora na rengo Na bono post. na ono boss Mairo Eyo. nero tabire kirwa guchikolini kibo jumbe. Yes. Okay, nkiki jasale kase kodi ya Masimba kera bara ya bonsi babeiro miaka zaidi ya 15. Yes. Nkiki getara koruboronge yako betereri utagete kubeke karamu nse kabisa. Yes. Elindo gende uchikokonya abantu buno gwateba. Ne bintu ne binge lakini nteto gukwanera biribia igoro ya muhimu. Ndio. Egente getanga ne chipara. Chipara cheito karoko ligerelie wodi ngima. Chipara chisalegete kweli. Ndio. Kuruba leta the devolution tuatemire gotema aba MCA bonse babeiroro batoro seli chipara. Ndio. Lakini ingaki iteranyalekana gosegente kinkeranyalekana. Mbwate chi example chinyinge sana je chipara bunga bono ngoenda andika epara bunga bono nere go swali abigutu primary and secondary. Okay. Kero kurwera mi swali abigutu primary na secondary. Debwate bridge geteralia bridge you know na yonyerole it is a very big danger sabana abantu edaraja asabana bagweta n'abantu ebwate okorangete geta collapse epari ya lengere mukuru gaige elami astokoro karamacha egende chigo soka astokoro kalia birundu lakini bono ekaetigwe tractor egatigugo nande tari eroyoka. Yes. Oise kogenda astokoro kanga astokoro kanga baskali. Okay. Dubwate pare nero yalenge kole mukuruo eruo gende mpaka astokoro kametembe. Pare inero teyo. Dubwate pare nde koro kunga lia kibondoli na lio mwebo. Alirugora astokoro ka metembe na segete tokoro kanga echigo soka astokoro kanga lio mwebo. Epare iyo nere yasalegete sana. Okay. Epara nere korusuguta market. Egende mpaka suguta secondary school. All right. Epare nere yasalegete baka ego pidi abalimu oyo bwategali agotige ase market ya utara na magoro. Epara nere tobwate nere koenda Motonyoni primary. Yes. Ne pare inero yasalegete baka no ndobwate Catholic church yororo. Right. Mufata gago chagotige egali asa tambe sana asingenje egali take school otara na magoro mpaka school na se kanisa. Aya bono chipara kenga chons no genda togende para nere ekoru astokoro kamakoro ino etegende baka ibancho le muino. Ndio. Pare iteyo ogende chipara njire chire musisa ngumbu ne chinde chire asitokoro kanga lioira. Pare chichonsi okonyoranga nchiri weteka bono no ene pare egocha koru Masimba mbaka yacha kosoka metembe para ntu bwataga bypass kare gatiabo pare iteyo so egente kenene geko mbwati amangana echipara neringa ekero chipara chire chingia okonyoranga abakulima abakuire bintu byabo biyese market. Right. Aya abantu baitu nabo bakole biashara bakabutuko no bakole biashara omanyete nga ngokole biashara onye Masimbole onye Ramashole onye Nsugutole onye ngayole omayete nga ngikandika. Yes. Igonga asa mangana ya magenderero ekaro mutabu ati chipara amagenderero akoba makongu sana. Igo ekina kigente getangani egento gya kabere igonta etekoligereria mangana ye chinyagitali. Inyagitali tobwata asa Masimba ward enene koro ku Masimba hospital. Right. Inyagitali iyo ekaro kunyeligereria ninyagitali etabwatima lioga isaine. Na ande tutagete nyagitali yire imokiwe echebe no ene level 4.
because bone kero kurigereria ense meri ya Moinari se itonspi okonyora nga enyagitari inerere nene na Masimba yabeire bone ere sub county igo nga enyagitari eri status ya ebwenete kuimukiweche level 4 tigere nyare gokonya abantu baito ba Moinari na gokora egente ekyo tali mu MCA biekora akore lakini no kogenda okora representation because egasi mu MCA mono no koenda se county assembly okora representation mo kore egento tokurukanga wachitate ngenya gitari eria yaikira se bone bwenete gukinwa okay umushimiwa Jared yes watakira gukwanira igoro egasi mu MCA yes no come out clearly egasi mu MCA nerie yes egasi mu MCA ere mara gatatu number 1 representation of the people ndio nayo uchia se county assembly oteba amalero ose ebirero by'abantu bawo chiparanchi salegete all right batagete chinyagitari ndio for example asamangana ya masomo nye basari kerenke nayo kwenda otebe basari tegoisana amangana ye onspie ye kwerende ye ward nayo kwenda otebe ebirero by'aba amachi kistima yes correct number 2 egasi yo mu MCA nigo tokorokere legislation inerere the main one korosia machiko okay ni numo korosia machiko ndio nandi ni numo wete bake budget tumekase ward ose county all right bone bintu mbire ngora bunga bono okonyora aba MCA mbale bagocha bacha kulira nga gento gitinto bwati ne bintu biba bwenete kubikolera ase legislation is very assembly because no bakorosia egento tokuruka machiko nandi betie budget right bono nabo bwenete karole gali ubwenete kotebanga ebintu tutakira si word chito nebi nandi tiga tubibekeiga tomente chibesa onye nasa amasomo tiga tomente chibesa onye nasa chipara tiga tomente chibesa okay igo taraja kulera abananchi ubwenete gokolega asi ya okuru county assembly asi okorosia machiko yogokonya abantu baino right bono abuno abantu baito basireta abange in fact abantu aba MCA tinanya korora I've not seen nanya korora aso mu MCA agosoka gotebanga na rete terichiko gete members motion gete egotebanga ntutagete gose kuini Christ best chipara gose kuini Christ best chichi yagitali abantu banyora mariogo bono yaikire ko ba okuiranga the MCS ibagosabe bintu korwase egabana and yet na wabweneta okoraki korosia machiko na wetie budget ya okoraki egutumeka ase county igonga bona se gentonta getuchi okora mono nande nko insa ko abantu amasime baisa ko ngalibaga I'll be bringing and making so many legislative bills chiogo takagokonya abantu baito okay ligere banyale konyora magenderero nande nkwane ne CMCA chichinde abutora choru na barabonye ngo choru toleta machiko yogokoraki yogokonya abantu baito chibesa chichense kabisa because that is why we brought devolution all right asante sana namba liyo moelio endo atebega sinde MCA no gokora oversight oversight ni moko ligere linga kigabana tiri gutumia besa bobe because na ubari executive igonga ekero konyora nge gabana ne bwata corruption kono nyore gabana ne bwata obokurumi eminitinga oversight teri gukora uburonge nabantu kia nabantu bakora ku MCA so intuni tutobweneta kuligere linga ki egabane ngo wajibikere egabane chibas chia tumiru ngo kora chire ngo chire to where they are needed as chibweneta ko kolegas igo amangana yo oversight naro tuguchukuligere limono because yokonyora si county assembly chinyinge chigabana chibegete aba MCA umubuko oyo noro yokogera ba chigabana chianga yagutumia chibesa bobe chimanyete ngaki abantu bali bonsi nimbabegetare nimbabegeto mubuko bono ninkora bonganta getegene gento gyo barakole igo strengthening of devolution actually ibwenete guchakera as county assembly okay kine kigento tutaito guchikoligerelia karatora sora all right asante sana egodi ho ya Masimba nebwate representative yes yabantu ba Masimba se county assembly yes egasi ya enero ya oversight yes crossing ko ikaranzare budget ro ne crossiko yes. Kera is one of the members of cross budget yes oversight ingo ya korale yes so for example aye go ikaranzare no MCA yes as a county assembly
kwa represent your people. Yes. Magania ugwachire kwa batebiri nganche gento ntakiri ne gesima bantu ba ikorongo baralemerwa gose kontageta abantu bemburuga ali bararoserwe para. Yes. Kwa yebekira se budget. Yes. You see? Yes. Ekarwa bekira se budget, the executive ekora uno mugabana. Yes. As the CEO of the county. Yes. Nere obwate the powers chiwa kora mangana implementation. Yes. Ofeli tarakora. Yes. Korengana ni sababu chiri araru. Yeah. Nkiora akora bino mo MCA. Again tongere tokoroka public participation. Obogambi nde doji koleta no bogambi bobwate public participation. Kende gion singo kora se assembly. Senta etagokora. Alright. Pakangini borbu abantu. Oyendo kwane n'abantu nga naletire bill gete. Yes. Sina abekire gesima kero sugu nyagemi. Osekero sugu motonyoni. Osekero sugu musisa. Inchute bi abantu. Ikaransi abantu batebi nga digiriri gasinga ndeta bakora. Digiriri genteke nda kebeka igonya nkiraba amagoso tali asendale. Amagoso ara sumuntu kiwe igabana. Lakini itari ero mwelio. Nabo kwenda paka so mugabano. Maiteke rocholire unge mo MCA teminute ngo guchiko bo umubisa bo mugabano. You must work together. Arone minute ngarasma bo musani bo mugabano. Na teri minute na robo musani bo mugabano. But you must work together. Okay. O to ale balance. No maitenga ki when you are doing your work as an MCA, especially oversight na kiregento, no maitenga ki eshelia goteba. Bono ekero kwa bekire binte bina gavana terakora. Yes. You have to raise that issue first with the governor. Ekero kwa kolire you can come to the county assembly and raise that issue because we have county assembly sessions. Okay. You can raise it there. Otebi governor egente kegeche isiko kemanya kananga no binte no bitebeta lakini mbirakora. You can also use the media. Ungabono gaiga ungatore gaiga. I can come here, I say I'm doing this, the governor has failed to maybe do what is supposed to be done. Okay. Alafu na kurwa bubono umanya kwenda kwaeresa abantu bao moikaranza public participation. Okwane n'abantu batebi bibi na akolire ekina iruneke na begete binebi governor taranga lakini ongeire ekemo igobono nabo nyara ko move n'abantu moko gende njere yemo bamanyanga ki no ekenkera akorwa blame te wena tiko baso mu MCA. N'abantu baitege ntongere batamanye tinga implementation ya gokora ne executive. Lakini it is because batabuga knowledge of that. So it is you as the representative kwendo tebi abantu ngaki ebintu bireizet lakini mbira akoro, but it is not my wish. So equally you mean information is power? Yeah, information is power. Okay. Most people don't so, have that. So what abanga nobe gokobana abantu bawo? Yes, public participation. Okay. Yeah, bunga bono no eneka rontaraji ko boli tukocha kuika uchianga ali. Tuanalira ebiongozi ngani tutoko tebi abantu egento tocha kokora. Muntu barabuntu ko ba chance bato tebi ngaki na intu egento tutagete tokora runeke. Na there are unique problems kira sekenyoro. Batagete ke ba addressed. Mbale batagete chipara. Mbale batagete ki amache. Ndio. Mbale batagete chinyagitali. Bono it is good you go ukwane n'abantu nabarabu utware sessions n'abantu. Ndio. Obabolinga ki iga nyagemi. Iga musisa. Iga masimba. Ungabono ntubwate town ya masimbe bwate it is unique challenges chia bamanya biasara nama inkimutagete tokole kwanza abantu bakwa maoni kurwabu kwamanya kwenda kwarosie kwirende yawe manifesto yao nganki utagete gocha gokolera abantu ekero moko enda igobono okonyoranga everybody is owning you and owning the problems that you have in that place. Asante sana. Omuske Jared. Yes. Ogwate banga igobwata abantu bamasimba senkoro. Yes. Negento kiagerota gete mirimo gokora bono gende gokorera abantu bamasimbe mirimo, it is because you love them. Yes. Na hinde otagete masimbe ekine igotaringa gotagete ko basobora ibusaigo. Yeah. N'abantu otagete gokonya. Ne calling. Okay. Is a calling by the way obogambi okorangiri ngore. Yes, obogambi okorangirwa might no mbona I'm serving the people. Obo ali munabara buno ne calling. It is true. You know we are serving people. Yo, I agree with you in totality. But bono no enobo tangasaji obo you are serving so many people. There are so many people out there. Bono utatiga escope eri anende eskuru ngabona ngosomia yam. But I want to expand the
the scope Okay. digeren chake kusabwa abantu bane Okay. ba masimba nande kuchimutu na bora nyola nga nyasaye wancha we have big dreams Okay. ekera isa kwesa kwa babo nga ngeta ke So be it. Yeah. Bono Mosike Jared. yes Ebirangera byobwate bya sana. At any given time kwana gotema gusanga n'abarayi gusomurayoro gusaba beiro ikero no maite kobo murayi doesn't meaning agoro mungaini kubwo abantu bandi. yeah Ayebuna a technocrat usebune professional kwanya gotema kora ikaransa no murayoro gusanga because mwensi kirenga ngiringa ki masimbe kine abantu bakonyeke Yes. abuye basha dikora ikaransa ngite turasanga ngo torenga umugambi ndo cheke gaki agukurekaniria ekoma ya dendo jengangira babuya kiminyoka moina igesonge kigendo mine igaze assembly omo okibeke grammatically correct okwana such like things nataka okumanya omugambi okoro ku Josh okabeirororo was my schoolmate. Okay. Actually etosomete na Masimba. We were in the same class. We were in the same club. We go to journalism. I was the chairman, he was my secretary. Okay. So no ene kera so eto bugambi we were together nko onte alenge ngo no aro bugambi. Igo no embono ngo interact tore. Okay. So even at that time we used to interact. Tocho mheshimiwa boss. Yes. Robona iga. Your current MCA. The current MCA. Kinde University my first year. Ndio. Kenyatta University as mwaka 2008. Na liale form 4. Metembe. Okay. Metembe secondary. Ninchiete Metembe nkahewe gazi. Ninsometi mwalimu yani mugambi boss for 1 year. Masometi literature nigesongo. Ogono musani wanene erali. Igondo jina na kwa Bono otoro jina akolile. So I taught him for 1 year. So we also talk na takete ko boli keroge in 2022. But we come from almost the same area. I ngatiganga ki ora boli ne lia kabera ali ko boli ngatiganga tigamutigere aboli lia kabere arole go sengo fanikiwale na nababole tia kafanikiwa. So otemira sa temire ebi akolire okolire. But I made up my mind about as 2027 bakambolie tigere na inchi suki kurwa sa bona ikaga teba biekanga ki inchi na arura ndagete ko ngenda gento kike obo MP. Bona njitinde ndiko mu church. I wanted the people to judge him because they can see what he has done. Na ubara mubekera max. Lakini okobora mwalimu wa ye. Bono ya tende tiko judge. Munale ngo mwalimu asekera si arombo limo church. He was a good student. He also went ahead to do English and literature. Yes. Actually if I'm not wrong. So I did my work. Bona so bogambi porabu ngo tiganga tigaba abana inchi ba Masimba ward ba mu church. But what I was saying, lakini kera bwana tore we do share. Okay. We do share. I know the challenges ya kukwana ungabono I know mbatwara minano ni gabana sana ni yekagera ega affect is delivery. Okay. Because ekaroko nyoranga mu bwato mu minano no ni chief executive ye county, then it becomes very hard especially to deliver on what you wanted to deliver. Okay. So it is common knowledge. We have been denied some things as a Masimba ward because you kominanuko between the two. So kero kuligereria mheshimiwa Jared. Yes. Emina ni yomo governor no mo MCA. Yes. Ni affect. Ego affect ya bantu ba Masimba. Okay. Because bagatebanga ndume wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Bono konyoranga because mina ne yere even the development projects. Yes. Chia lengo cha kokoro Masimba. They have not been done fully. Okay. Maybe bibi akolune bike ungabono Masimba na ramba tuagachire market, Masimba market nere county agacha. Ne market nere ba agacha ramasha. But there are so many other things bunga chipare especially bunga nagote and the other things bitarakorwa because of iminane. Even the allocation I saw the MCA saying and when allocation get nere tu abwenere te koyo onyora to koyo less than other places. I can't prove that, but that is one thing. Yeah, even fuel levy you saw. We were given peanuts actually when you compare with what others were given. So I think affected the delivery of services to our people in Masimba.
But bono nakinate banga, I don't want to judge the current MCA. I want it to be on record. Dinga kiti abantu bamasimba boka bana wara mo judge because again he has gone for another seat. Bono lende kibara but inga kiuta mo judge and yet whatever inga ki the reference ya project ringi ya development tira correct. Yeah. And I've given a reason tira correct kana bunga to akagerete. Yes. And I've given then how can you ngakiura tebe ngato nyara go judge because you see you might you're a constituent you must have yes, of course yeah bunga na teba. Yes, the delivery has not been up to standard. So bunga to akagerete. Na and then a real reasoning maybe it is because of that ose mushimo jare ose mwari mujare muskijare digotete tutete korora kananga igotagete koso aso ugotumekeria dari umuntu yani igotagete goche of course intageti umanyete abagote abomugambi umuya ngo liyo gotebe bindata ituchi gokora you know blame games inchiri kolenta magendera. Okay. And I don't want to be here to be criticizing abantu na chakora amaga gosekoteba. So it is clear but putting your lead on toes. Yeah, but yeah, that is what I'm saying. The delivery has not been up to standard. And actually that is why I'm going for this seat. Not only him, I want to put it also to the others who were before him. Because to the taringa masimba acha getegeraso ko masimba ngarire ke magendero. Because yes, from even the first one, the second mpaka erasa ikire when you look at what was delivered na batokorigeringa bintu mbira korubungeta kire akimosike Jared. Yes, masimbe yanyorera ba MCA batatu yes. Over devolution yechaka. Yes, bonse nabo bagocha buno gochaiga ngagotubuga to kurangaligwa otete kokonya bantu ba masimba. Yes, ayo banyere kwatebirenga delivery tera up to standard. Yes, buneta kire magendero bana inchi mbara yanyora paranchira rosi gubuya nebintu binde mbira rosi gwa ayo bono gwachire naye no muhia. Yes, kieke bona go saye ora chutume ke bakwigene ngakibona barakwige na igera bali bana bari goteva bumanyete obonye no muzike you know abazika boss bibachagete go bazi bakateva ki I'm the best. Yes, bono umaito bogambi obongo koyega koyega umusubati so koyega nyaruka mbone ke tukuri chukura no koyega to chikoyega abantu bono kero munde geragoja koyega umusubati gusukurigie umuntu bakatumi nabotokumaji gutumia the same language at the beginning. But then at the end ngochiro kwanyoranga sabanta abagoja there is somebody who is serious. Nabakonyoranga nabo mbali bagutumia mangana bosa but in actions they are not doing that. So ente tuchigotebanga naboranyole bachirichire dia naboranyole bachirichiti nabale gukwana bungango kwana. But I think I'm very different because I believe in action oriented leadership. Akitokora tumanyebo maybe from where I've been, because ngoligerere track record yomuntu. I've been where I've been, I've served. And I think I've served well where I've been serving. Okay, mbali na mangana oyo bwalimu. Yes. Umushima, who is your political role model? My political role model for a long time was Raila Odinga. For a long time. Yes. Odatigaga chaga ikagatia to na to sireli enjeragete lakini bono naji to realize after looking at what happened to him when he died, may he so rest in peace. Maybe he was not himself. Actually there is a part because he has been agitating for good leadership for a long time in Kenya. Okay, so that is why I considered him a role model yani. All right. Because oligerelia mangana multi-party role entity. He was in the forefront of fighting for that. Mangana devolution ya bantu okwana, he was at the forefront. So that is why I like this type of leadership. Okay. Yeah. Asante sana Mheshimiwa Jared. Nagosa tubekerega tonabu. Yes. Tubekerega tonabu tonyora mangana maya sinchira yo wikano ne jinsi sato na Ronald Mayaka. Kisha baadaye ntoira na sensemo ya kabiri chinkwane ichi. Kana kweroberia kero togochaga iga bono gagusi norocho murindo unore noroche omotengecho siasa bono genderete mabirira gari iguru bintu byakorekanire binge ande negesie kanene no kwarenga setari yabarayo bakomerie serikali you go together. So ngoja tuligereri tororenga ki aye endege imore nkali kiole igoli nete yawo ya kibinafsi ebasi kwali inire yero yesukuru you know I don't know. So utakuja utuambie sensemo ya kabiri naomba usicheze mbali tulia hapo ulipo mwacho botegereri ase studio no moske Jared Obungu kurwase egodi masimbe gentakuligia nobo MCA kuna natora sensemo yo moelio yichinkwane kitwase kuchiandale. Meanwhile ayibuno mulemi nyole mbusuro ekoro kwa Aminika WH403
nabo igo WH505 kurose company ya Western Seed elindo smeka yonyora liga sadire ligi ya kigima chiri chimusoro chikolero butukino bolingo lwe kerengo kigoro na gotoka ngago chigokora buyago chikolemeria marwaire unabona boli bwa live blight borwaire una mistake virus gatia marwaire ande amange ukona ne company ya Maseye mobile kireri huko which ase sales at westernseedcompany.com gose ubakire simu yetra 0705 505 simeka mapema chimzulechi kurose company ya Western Seed onyora liga sadire ligi ya kigima Western Seed Company bringing technology to the farmer. Ejideka chatigaira igana actually ne deka ya mukoraga chinsa isato chinsa chi Afrika ya mocha mangana mayena ragocha sigi keke sana kirebosio ekera muroche Ronald Mayaka Brigadier amesimama tisti kabisa endako ya letera senchira yo wikira nunche ngoro kwa MC Dudu usicheze mbali. Hey KCFM Yonka Yomogusi Radio Nambeyemo Eboto Manyi KCFM Yomogusi Eboto Wasenya KCFM Kaninka KCFM 94.1 yo KCFM 94.1 Inka Yomogusi KCFM emerongo kianda nenye enuguteyemo Inka Yomogusi Rwa chintandanye chense gosi abantu no bali bakona gukemba abana baito na mariogo yo gotindia kinyasore no chire chikuperi no chire no nyana marunaro abaiboli baito mobe maiso mutari gwanja moja se binyore chiparapara chia sarekire ras mosu gumne gulwaru ikipara umanya kana ore pikipiki ko soki aseko ko soki kuchi togwe sinderere chai pakare. The only challenge we face as a country is insecurity caused by politicians. Wanapanga vijana na goons politicians. Nendeni mikutano kwa amani. Hii kiburi ya kupiga watu goons na polisi na hii watu wamekataa. Hatuwezi kuwa bila power, lazima tupate power. Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Ile kikundi kingine sio chama cha ODM, hatuelewi. Mimi ndio Sifuna aya namangana maya AKCFM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto wewe Mwenchumo tekilia barai au kurwa sorogonguru wa gusini kwa bacha kiri kuruberengerere biyabo igoro yetaro yo moske Dr. Fred Matiang'i na barai bande asorogonguru wa gusi ya matuka tatu. Nigo ensemeli kwa milia serikali ya kolete taro yawo ya matuka tatu litukuli igoro imeorogonguru wa gusi. Boiga baiboli nigo base migwe kwene kibuna abana babo nkubekiro barabulendi boisene chinga kibare barase eruse nyinge gose haftam engakiye asaya muna yanda mange mambi abono monchomo tigali nigo bono nguko aligania elindo nyari kunyegwa senchira yobekira no kurengana muna twekira semesa yaito ya mangana maya chinsa ni sato chiabono mambia umwancho motegereri bono toerera uyaigwe unagwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya KCFM. Ronald Mayaka magega yegonde yabarai bali barasensemelie kwamiria Muske Dr. Fred Matiang'i gukore taro yabo ya matuka tatu asorogongoro gusiri tkuligoro abarai au kuro gusiri ko bachakire kurwa ebirengererio byabo kubwatekana netare yo oyo kurigia gosoyo bwateganga yo kurigia karugo kibo jumbe wensemo ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii Dr. Felix Atisa nigo nonyera bo arusiria mamochomo waziri mukuru Muske Matiang'i ase okuboria abantu guche kubwatesia kiama gia Jubilee kio kemoete tikiti yugo chikoligie karugo kyoburai wense ya Kenya asekeria tebruna ne gusine bwate byame binge ebyo anga bigotumeka gukora siasa ichio kukwana korwa somo chyo nakuru mona siasa uniga tebruna eranigo arachigotene na koligie karugo kyobujumbe gwetera se kiama korwa sorogongoro gusi abu asate tebruna tari guchikira na magaga korwa seganga yo koligie karugo kyobujumba sensemeyo eto kwa ni uriji saiga mwamanyire kweno mwakobesire saiga kurusi mwakobesa kuru
mwatorete ire saiga eyo ntwabwate chisaiga chisaina gusi naende ntore capable gutwara esaiga yaitu taetemba buria baminto bagusi esaiga ye mogo tutebi tosoe mumanyete ningo ngo batebe tinga gusi ntwabate saiga ichaitu ekere mogo torentera ebiasi nemechere mwacha gotoneri intu ntubwatie matoka ito ntubwatie chifukado chaitu ntubwatie mesi yaitu inki tutakoneri ebyaitu nga tutebigunga chisaiga chieto ne chimbe ne chinke chisaiga chieto ne chiebinyoro ono mwago torentera esaiga mwarusi kurusi mwarusi amangana ya mugocha tutebinga nga tuenspiga tubeke suti yemo tutamaidie suti yo sia pimeretwe tutamaidie segochia amangana ya mwira nisi mwaruseti kero muntu nawate esaiga yaye na ready to defend esaiga yaye batinya moko insist nga gocha muike morente esaiga yo mwarusi ntori ready to defend esaiga cheito igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisi FM enka y'omugusi ayuni gagocha maiga ya abarai kurwa sensemeli kwamiriria serikali ibakora bano musike Dr. Fred Matiang'i igokora etaro yabo y'amatuka atatu ligoro abwase baba bakumerana muna bamenyi barugongo rw'ogusiasi chinsemo ao ekaunti ya Kisi nabwo ekaunti Nyamira uko nasemesangirekano ao litkuligora abarai abo nigo bagenderete komochi oburai bwayo musike Dr. William Ruto na watu babona nigo barachigokora umukia ilinde kwene kibuna taguchia kwirana na inde ase ntunda ya kabere buno murai wense ya Kenya abarai abo nigo batebete buna ense ya Kenya nigebwato busibole bwebyama ebinge na igoti bari kugwanchirana ne serikali goswana na asa mangana y'obuteneri bwebyama ao abwase bali etera bwego yo kuchikogendera gutigara sobwamo gwikobochori obonene bumwaka ugocha. Tumeamua tutakuwa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kila mtu ako na uhuru, hata wao wako na uhuru kufanya siasa yao ya vyama vyao. Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikuembo your nephew na mapanga waumiza Matiang'i na marafiki zake, waumiza wamama, waumiza watoto. Wewe una adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii, siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Bagusi, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kweli mwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisii mahali alipo. igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisi FM enka y'omugusi chinga kia bana bagenderete ko base chinka chiabo aso mutimo komo kebwerusa ye halftime okubulia nigo kwarure gochia sabaiboli ikobaenekeria obolindi boisaina abana babo na anene ekoba orokereria igoro yenchira bagutumeka chisimi chia koboko ekyo kigotebekana koba Tanzania aboroki gwabange omusaki tasimako makoli na kora chinkwana no mwalimu omonene bw'esukuru ya Mobera Comprehensive Richard Nyamiaka na gutwariganiria orobotiro kubwatia senchera iyo bwikirano obutumeki obobebwe chisimi chia koboko na boroki wa b'esukuru egento kenrete kurenia magega masomo ya boroki wa abu kurengana n'umwalimu omonene bw'esukuru ya Mobera Comprehensive Richard Nyamiaka bagoteba buna nole chisimi chibwate obuya bwaye nigo kolende obobeboro obongigo chia sa boroki wa abu egento abaiboli batakire kuriria ase oboime mono mitandao ya jimeya ejisimi echurende chirebuya yana seme ndasogo soma isimi na bego konyo mwana qualify gento gete kolende na ende ekero abana baguna koba ejisimirio kajibwate obubwaye unabona matukaya jisimi yabeire raisi na no gorujiloni abana ba apply loni otamaye disimi na saru seti otigara obwate jibese sinyinge mona gotaiwa n'abantu getataka nakorora gwetera sesimi abo gwetera sesimi eye abana bande baso akurigereria chibicha cy'abantu bari busa yaba omunguso kwanyara basirire base gutwara amasani ya yigo moelio nabagukorera abe gwetera chingende chimbe je jisimi ase chingakie chio mwalimu Nyamiaka nigo ababuriria abaibuli kurigereria chitaro chia boroki wabo chingakie chibaraso mutumuko bwerusa anene mono chingaki bagwika ase chinka nabo igo no boja butuko orongo bwata madara yenchera ojo nese bona yo chokanire
bande bari gwitanjira butuko abanyara ba mwakire naende bamukatishere amasomaye ekarakari koria school fees chinga kieji chimutimo ko bwerusa aboroki wapi bari ni wanandi ko kiase chinga kibago cha kwera kurwaso mutimo ko oyo mwalimu nyamyaka obaboliti abayiboli ema sana bumugonya nyo bitoki asogwira umwana ibintu bibiga neri une school fees na matumizi ao especially abana bali barasi boarding school abaga neri amaya na wanyenga kiyabe irembe tona kurwe kurate jasa abana ko baira ni asopara Kulipoti ya Kisi FM inche Nasmako Makori igogenderete gutegerera mangana maya kurwa Kisi FM enka yomugusi Murai wense ya Kenya musike Dr. William Ruto ni gasinga kichimo chimo hoteli yagenderete kura umuyiga bw'abanyanyimbo b'ekicera gose prisons bwo babera sama igelio abagosoka litukolia rero moncho mu hoteli kubatse college y'abanyanyimba bw'ime ya Ruiru county ya Kiambu moncho mu hoteli umuyigo yo ochakirega egakegia itire chingaki umurai wense ya Kenya arachie boyigo gotenenera umuyigo yo bwoko babwatoka abanyanyimba b'ekicera gose prisons babera sama igelio asamatuko elinde gukia kugendera gukora imirimo yabo asicicera ao monchi boteli magana intugana kunyubwatia na intukura semese magana mugeni go tukubaganira bonsi amayabo agosoka kurwase college yuyo kurwa amaigelio ya abanyanyimbo becicera ekiombekeria gekurwa ni bokuru emergency ya Kenya ya EACC ni golitukulia rero kiabariganirie aba MCA 15 no mokorwa se county ya Bungoma elinde gukia kurwa kiriboti cyabo bwikirano igoro yali yabamanyete kubwatekana no bukurumi bw'ekibese cya serikali ye county ya Bungoma kolengana no roboti kurwa se omulingulya bw'ekisabu igoro y'obutumiki bw'ekibese cya serikali aba MCA bunigo bagukwaneka kulikiwa bunanigo bakieta setaro emergency ya Buganda etale yo egukwaneka etakolekane tia sencherende yonsi ekiumbekyo kya EACC nigo bono kigenderete gukora obutuki bwabo boigo igoro y'obutumiki bw'ekimilioni 5 elinde gwokyo mote bwe Christmas ase abisyo mugabana bwe county ya Bungoma chimilioni 5 nemo nigo chigukwaneka chisireta senchire bututukanwa sobwamo igoro y'esabali yiyo mono gwokyo moto y'ubwesugu kumoncho motegali chibese kyo egukwaneka kigenderete kolingoli gwa na kumanya enchira chiabete chigotume kwa ase gukwaneka koba egekora kibukurumi ase county igogenderete gutegerera mangana maya kurwa Kisi FM enka yomugusi omokonyi b'umurai wense ya Kenya musike Professor Kidure Kindiki nigaba muchiria barayi kurwa sensemelie kwamirilia serikali aso gutatuara ekerenga kende gyonsigo kya saba Kenya igoro yali abagukia kubakorera abayinsego soabi gukurwa ensemelie kwamirilia serikali babwateli bagali ukurwa bokorori bwengencha serikali bakolete magenderera ndonsi akorolekana gukia se aba Kenya nigo chinga kicho musike Kindiki boigo ate biribuna serikali musike Dr. William Ruto nigera chigwa kero nainde chikura sentunda ya kabere kubwatekana na magenderero yabereke goikaranie gukia se aba nainchi. Nyinyi mnataka watu wa kuleta uchochezi huku, mnataka watu kununulia watoto pombe hapo ndio wapigane. Si tunataka masoko ya kisasa, si tunataka barabara ya lami, si tunataka basi ya shule, si tunataka stima ya itoshe huku. Wale ambao walikuwa kwa viti, siku ile walikuwa na utawala, siku ile walikuwa na kirauni, siku ile walikuwa na mamlaka, hawakufika Kunati, hawakufika Mikindori, hawakwenda Kigoswa, hawakwenda Adwana, hawakwenda Mulika, hawakwenda Mukodhima, hawakwenda Gatidhini. Saa hii wakati wametoka mamlakani ndio wanajifanya marafiki. Waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. igogenderete gutegerera mangana maya kurwa Kisi FM enka yomugusi Chidaka chabo tukireni 13 igoro yechinse sato chabona mambia moncho mo tigali na incha bono tagatengo sabenya kolero rasenchira yobekarone mambia bono bia bona senge chwa chara kya tegere me Kisi FM nkayemo gusi chinsanya chabona mambia ningi chaigana ende koletera ya mona yanda mange asenchira yobwenge elietaliana ni gonkoro kwa Ronald Mayaka omwelio bwa mangana maya bunaletwa sole na Kisi FM enka yomugusi
eye nkisi FM enka yomugusi ebirengo bya 94 enuguteyemo. FM 94.1. Ayeno matekere libwe radio ya Kisi FM imeye kaunti ya Kisi gose kaunti ya Nyamira. Kisi FM katire kuma Nugani tiko tuma matangazo kucha radio ya Kisi FM bono na bogoto nyora gwetera saba agenti baito au bagoto kasichinsa mochikubwatia insa mochakeroka nyoro mu agenti ito imeye duka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinsa mechichakeroka. Aino momenyi gwe bunga ya umachoge borabu tutarira service yeteje kutoka somu chio Kenya angene stage imeajaribu waste filling station na bari kinta mocha manga top nyoro mu agent Kisi FM imeyeduka ya Hamas ijire mbarabara negeta seni kya nyimbo kya manga Kisi FM enka yomugusi gendera kotekera Kisi FM ejenero enka yomugusi. Tingo kotiane korugoro nogo kubweka igoro tigakurero nende tiakutirani hakitirani ntuorora manganarega inki kyaba naende rero hakitingo kotiane tinde tigo korra etindo kubwa nebirore tibegete hakinka inko
Kiss FM mwencho mutegereri kubwatana na Pangash Social Service nigo tugukorariria kabisa obulingoria bw'emechando yonsi ya maiso bora korekana mwencho mutegereri ase chinsemo chikobwatia rero chitariki chire 25 nemo tariki 25 nemo umutinyu yo kabiri no February banyagitari bakuringoria maiso kabisa mbabe chinsemo cyenya libali chache nyalibali chache ko barabase enyagitari ya Kiogoro Sub County Hospital chinsemo cyenya libali chache ko barabe Kiogoro Sub County Hospital boigomba be Kitutu chache South Kisi Teaching and Referral Hospital ndio litukeligalia lero Alhamisi mbabe Kiogoro Sub County Hospital mbabe Kisi Teaching and Referral Hospital na boigo mbabe chinsemo chia Mosocho asinye gitali kurukunga Iranda Sub County Referral Hospital gose Mosocho Sub County Hospital watakuwa pale so onye kuboto muchando bwa maiso kindly genda oligeri wasinchira ya bene onyareko bakokonyo ake namba ekobwatia in case utwala libolio namba gere 0736904486 0736904486 alright boigo mwacho mutegereri nabonda gitego kumanyia igiga igoro yeli yogorigia sana kurwa se company ya Osho Chemicals ndio eliyo kwanira simambi yeli kurukwa Benzal G Benzal G o sobwengene liyogo likolero botukino bolingo liwe kerengo kigoro na gutokanga na liyo lire liyogo ligi ya kigima and the best asoko gwenia na goite bini byonsi bikoleto borwaire bokoro kwa Newcastle osebolia bwa gumboro mwacho mutegereri nabonda getengo manyinga eliogeli kunyora mbororo sana kirango tokarira Sagrovet ndio sire mbarwale nasole igo lire broad spectrum disinfectant na ende bagotebanga ibwaje chinguru chinene kiagara igo lire 3 in 1 maximum strength okay ngotoka dala vipimo mbalimbali gukwanera 100 ml 250 ml 500 ml 1 liter and 5 liters so what you need to do nokonyore yogeli mapema usialera singoko chiao chimenyete usichikorara naboigo nabo chingera chinywa singincho yugokora na goita ebini bikoleta marwira iyo nagotebia buna obubo mosando obube sana so mwacho mutegereri nyore yogeli likoro kwa Benzal G likoro sukone company ya Osho Chemicals Osho we grow with you okay Chideka mirongo itatu na ya mochinsa isato chibono mambia chinsa ni chia Afrika ya mocha na bonda itenko nyoli one more time tubase kueba kigera litukuli Jumatatu aliasi Agrovet yakoro kwa Enokem Agrovet ndio mbatuwale promotion ya bene kegima promotion ya bene mbatuwale kabisa ase orosagi ruwabo rolia role opposite Shell petrol station eli enkoro manyire buna Falcon ya manyikere buna Falcon bona enkoro kwa Shell petrol station opposite alia no gocha kogende kegera igo bagocha kubwaterana ne company ya Bayer East Africa kora agenda roro ogole chibando chiria abaroro chia DK nabo okwewere bya including egali D-Max pickup y'ikinguru sana chipikipiki nchibugo gisimi no nyene chibesa cash to basa kumoja litukuli Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 3 igo make sure ufike pale ili angalau na wewe upate kusaidika kabisa okay nataka kumanyigoro ye clinic clinic yekoro kwa Murugu Herbal Clinic mwencho motegeranye kubato mochando wa arthritis joint chabere jiko kwati kabisa na kwa check kwa marwira ndonsi gentubuna hormonal imbalance kuligerelia mangana fibroids kuligerelia amangana ye uterus nga mochando kibata sabasubati kindly agenda sinyagitali ya Murugu Herbal Clinic na igotoka imemo chio Nairobi aliasa magaja kuru kwa Mwalimu House egorobane ya gatano na boku bakeresi mwetera 0705 161616 0705 161616 was 0722997788 0722997788 mnaweza mkazungumza linde okonyu muchando bwate na mambo yanakuwa sawa kabisa chideka emeronge toto nanye chinsani sato chabono mambia ego ntagetemono twira nere chinkwana cheita gase studio ya mase yemo no Moske Jared ndio Moske Jared
elinde tororenga ekerengereri kia yenkire kieke basi yago soaneririe. Meanwhile tigana nengo chuti ngeri elia minja elia chire eli rumaliane yatige irobo chuti agakie ainko genda Tom Sagwe na kintu gitu gide kamera ngita tunesa no mojinsa isa tuchivo no mambia jide kajete kile merongo bire nainye na chituko tumeka buya sana no mushimu wa Jared Obungu kuruwali godi ya Masimba nyari bari Masaba. Karibu sana umosike Jared. Okay. Asense moyo mwali chinkwane chi tobuka tangide kamera ngebire iga chukorali gerelia setuatigera actually kwenye tuwaikire nga mangana basi gusene ruri ya kibinafsi gusene ndege nga kibwero bereti asubwenge timanyeti aye chamo tageteko soaneririe gosenga tuli eba gotewa nga a day in politics is a very long time. Okay. Asebono ngare tole sana. There are so many things we go to change. Okay. Before the next election because ndo bato mwaka mugima as a month. But bungo koligere regi formation chigenda ko formiwa. Bato koligere nga asega iganka gusi. Ekiama gya Jubilee. Kiangire ko iremeri. Na nde no mumuro ito ko Fred Matiang'i ale. So ekaro koligereri asebona iga ndio okoranga ase gusiga iga umufuto rase kiama gya Jubilee. Bono asebona iga abuno abagusitole twensi. Yes. Ntoko manya yara abe chimutu batirende endo wazi, but as it stands now na bakoranga Jubilee no asa abantu baito bale nande genteke nenengelinga etutaite ko basa abantu baito bale ekero ro mona siasa umuya go so muntu le leadingia oko basa abantu baino bale. Okay. Igo tiga to tebe ngase bona iga abuno abantu baito bale na inchi nongu kwana korwabo. Okay. Yes. Asante sana. Manifesto ya ongi ukwana gusetura erosi. Manifesto yane mono bunga nateba se bintu biritaite guchikokora nateba gentege tanga ne chipara ugata chipara igatwara malio gato kechinyagitari ne chinas chitoke chisaine togatware gento kende tokoroka nga etutaite korigereri nga abana baito bachire skuru boronge kingende ngisako endalia se county assembly ni mente chibesa ninteme ko ruana to mente chibesa chibasari abana mbali batari konyora ose banyora chibesa chinke chitaba konya ubono to ikirase efisi ndo chenge ko nyakomenda ono chibesa chikorwe wo konyora nganchiro wo konya bana. So that is one thing that we chikorwanera sana nga allocation ya education ya beigoro so that those bursaries chikonya abana baito balenga. Okay. Na anda saa hiyo bungando mwalimu nindoche
abaiseke baitu bagofinyeka sana okonyora ng'a abana abaiseke asenge bakorwa emechi emetaka okonyora ng'a ebintu mbire batari konyora visa ine bionse especially sanitary towels chiria kwamanya konyora abana abaiseke banyorira abantu isika bakobang'aina babatebi ngo babarebesa banyare kugura ebintu ebi omweli kwanyora abana abanyorire chinda babere pregnant kwanyora ba drop it out of school. So one of the agendas imbwate for Masimba Ward is we provide sanitary towels. I will want to work with well-wishers, to work with organizations, social corporate responsibility. I want to lead that in the ward. As abana abaiseke baitu bale bonsipi banyara konyora chitawel chiri rigere to retain in school. They're supposed to be in school. Mbasa konyora marwire gose banyora chinda. That is one thing that occurs education. Then as abana baitu akoro kujijensi, the youth usaba bakolire chi school. In Kenya tobwata unemployment here very high. But ntobwata ngento tokoro kanga digital economy. Asa abantu barasa umutandao bali kichigasi banyare gukora bali gino content bakiriete banyare gwekonya niko ntagete kobeka egento tokoroke free wifi ase center ya Masimba, another free wifi nyebekera masha whereby bichana byito abakolire chisukuru bali bakolire university bali baleka baganyete koligino enemeremo ba endororo bakora egento tokoroka content creation abantu babwate talent barosia matera ba college play na baguchiona online lero iga Facebook ngwakanere TikTok ngwakanere mpaka YouTube so ikinabage kubakonya mbale bamaite kolika research papers na jita konyora nga basunga abange bamaite kolika papers so they are online there na bago koegasi oyo maite kolika na bakolika ligero nyoro nyalire kwenyorere gento tokorokanga ebesa ya wekonyera alafu ntobugate n'abantu abogotera abantu mbara abange bagwate talent yogotera na bagotera alafu they can post their songs there na bakonyora benyora iregento so no ena abana bali bali university currently ngonyora ole mbabugate riri bali rusa mbabugate gas babweneta gukora no research they can go there sit there do their research ri baba gusumbuka ba ibolinkanga to HBS bando they do that. So that is something I want to do, and then in the Shuanga it is possible to be done. Igasa center chiara masha na Masimba, that is one thing I want to do. Ngere to nyare korusie bichana bi tokorwa soko nyu drugs so soko nyu amaruba nyoranga senale bakwenda babera. On top of that nitagete kolenta amangana sports ya sevijana. I want to create some again to tokoroka tournaments, especially chumopira aba muraba banya waka alafu kuruona batoko nyoranga mbali babwate chi talent chimepira no kuminyoka lakini batari ko nyora se bako practice ero se bako kolera ibintu byabo banyare wekonya ungabona na igumwa so mabari about team ya Shabana lero ni team enene sana ngo search bare for talent na talent ichi babwene to kuchinyora from such tournaments igo na abantu baitombale bamaite kuminyoka ntubwata abantu baminyokira abange so I will want to bring abana baito aba youth banyara kwe kokia stisiboti na kurwa stisiboti ichi nabakonyora bekonyire yo ni create chi tournament ichi baratumia igona amange ndito cha gukora tikonya tebonsi utatige gento ndatebenga ntararo si manifeste bono ni nsabenga kana ande nundangeria egaro bono na kwanire gento ngere na gotebi public participation ngocho gweta sa abantu baito na barabwangerese nga inkinta keira gukora kurwabu I harmonize everything umanya gocha negento kere ekemu right. Asante sana siasa ya gusi no nyana bo amabirere no twote batirire nuruche gento kegenderete abantu besokiri bange sana nabantu bange mbege nitengekera abantu bagosoka bange igombanje to muntu iyo and of course twarere Raila Odinga gutware magnitude gutwara abantu bange but finally tanyariti bagalyo ko president ekra oduneke goroche ngake entongere na chire kolan maite ntu support Raila for long ntu aende mikutano he used to have chi crowd chinyinge sana abantu bagachira abange but sometimes ngote abalenga crowd sinchiri go translate to vote but then that is not entirely true. Sometimes they do, sometimes they don't. So what about this crowd? Bono ichichia mo ishimiwa Matiang'i ichitwaro che because nalenge mikutano yae
chirio kuma chikoranga they might translate to votes because ekaroko okwana you know chichara ira na kabeiro twali kurigereria TV ichie nale ngoya was having the feel bono na bokoranga abantu kweli bagusi banchiro mugaka Matiang'i nande no batagete kumwakira chikura so asera segusiaro without any doubt Matiang'i will carry the day aisa koewe etiquette in opposition bona sutamanyeti ase kisungu mukuti geraji kobera tutaramanya mbache bamo etiquette gose barae Kalonzo. Okay, that is where bono ebintu bira change kidogo because I'm not sure what will happen ekero toranyolenga ki baire maybe Kalonzo mbaye Matiang'i will the same crowd stand out abantu balimbache na ande kero bachire gusi will we have the same emotions chiribabwat bona abuno tutamanyiti but we are praying nga bamo etiquette because he has a track record. He is somebody who has done work as I read as administrations pia sa work. He has a track record very impressive. Igon amasabaito bunga bagusi ni gonga bamo etiquette eli alafu na batoko gendera mutu again tunda itoko teba ase crowd chiri nande bunga igoro bono naro chisama aspirants mbale bachire ba surroundiri Matiang'i bari angenera sana bono ekero no bali kurwa mabaga naro chiba kumachiko amabaga uchi asaba sani babo bali very close ekero bago chakora nominations and I want to give this as a warning to the Jubilee party asegusi we make sure everything is done fairly and transparently as the aspirant because isa uchi gotoka nga omuntu oli orange na Matiang'i ongeire we identify friends by ngana bwata itoja ko rig in and then Matiang'i might not get the number of MPs, MCAs, women rep mbake gavana gose senate eli atagete Mheshimiwa kutora bwa imasa mangana nomination that's not I know what happens roko nyoranga yes the nominations are not transparent, all right, and free and isakora kananga abantu kitembale ba so ile imebono ba ngana bubono kusema ba block ya bande then to not be okay. So I'm calling upon abantu ba Jubilee bamanyenga a movement yene abantu bonse, okay, and everybody has a fair chance yoko wa nominated ajiko wania using the party, all right. Igo nto chikora mangana alinga abantu kitembale bari favored because aba kusina bangaini sana na abantu banembale batayite kuchiko maybe they have not delivered or sembanya go deliver where they have done but batayite ko ride on the wave yani batayite ko bugatinga Matiang'i babere magega yae no nyembanya kokora kende ngomolindo yaya abantu nabangaini igona kinata banga nominations yitakire chibe very free and fair so that we get the best candidates, all right, which could represent the party, all right. Mheshimiwa Jared Ngoroche ase a convoy yomoske Matiang'i together with the principals bande abara ikoro yagusi bunabona ko nero mugabana we county ya Kisii mugabana we county ya Nyamira talk about the women rep Nyamira county and the Kisii they were not asomo savarolia mbaikira netia simuku tano oligo somo sangerekano yo we muske Fred Matiang'i na bara ibali bachite what is your comment over the same? Akaroko ligerelia in Kisii bono to bwate mirenge ebere ntobwate abantu bali ne President Ruto bali bakomo bwate bakaba led by Mr. Osoro, the South Mugirango member of parliament na abantu bande bono etwatebete no enkurugoro asimekutane iyo ontotebete nga there is democracy nelinga everybody nabwate nabwate ukubwa wokoteba asatagete koba bono bantu bali nturi kujikobaita kiagera batebire nga barabuno bale na Ruto because ungabone kero kora tegerera bagoteba nga ubarwanirite serikali ile kora tegerera nde Silvana Sosoro na bagoteba nga ene serikali yari wanirite mpaka akanyebye ko bugambe so toko motebi asoke na tarara erabu bibonde bonse na serikali so enguchi goteba nga bali bataraso ase wevu ya Matiang'i so bataraso a Jubilee ntochi ko baita tigato compete onye bagocha bakonvince abananchi nga mbanyale abananchi boka nabo bako bakoraki nabo bako babekase batakira kwaba na bali torase Matiang'i na batogoteba ngaki na intuonye nero koegwa na intu tigato berase tokoba so ntubugati bo banga bali mbalengo
because it is their democratic right to Okay. belong to where they want to belong. Again, tugio kangu chiko tebia bantu baito totige ento basa kuruana. We want peace. Babo matiangi kibako campaign mga bale ko campaign tigabachi aba campaign. I condemn mga bone into kilikia bete nga there was some goons babe tired. Abambale baba tired bataka nga bacha uteneni mekutaneri. That is not democracy and that is not good. Onya matiangi ocha tigacha oni esera yae ga ukura onye turi wanchira na nere ai muganye pilot mwakere kura aende isko. Haya, Ruto ngoja goja ngabona I have information in the next 2 weeks our president will be here. Let us also give him a chance ya campaign. Osoro kibako campaign tikaba campaign. Lakini nto batamagena nto ruana because now antaba motore. Politics is not about violence. Tikatoruane wetera chisera no bongo uyo koira nere togo support. So I want to call upon kero munda ase gusinga ki nto chitoruane tutware peaceful campaigns no etalia echichigoro but ibono yansa ali ase ward ase obo MP ase obo senator ase obo governor tigato compete using our ideas digere tonyoro muntu bwate chi idea chingia cyokora abantu baito. All right. Yes. Asante sana mwanjo motegererio yakoro kwa omuske Jared Obungo yakoro segwodilia masimba nere tore hamonera igase studio semambia bono asomoro ule mumichiri mituna kuligiringa eremire mata getene yobo MCA itakuwa namna gani. Ni ile jambo ambalo tulikuwa tunajaribu kuliangalia. Ngakiro cha nsembeje kwa mrudi serikali kero ntobwate nige kusikilia Kenya moja bagote banga linda mwananchi ne kebono unoroche bagandiro liko chiko kobamo bachikubwatana nabo kumachikorora ekero kuligereri Kenya moja kigeko led by Sifuna nigo kororanga aba bunge bunga bone especially aba bunge mbale ba support Matiang'i. Anthony Kibagendi mubungo ba mwachoga borabu mubunge oyo koroku Fred Kisairo Kitutu Masaba. Yes. Abantu bali bonse no kubanyora bale Kenya moja kebwate mekutano no konyora baramu. The same thing ababunge mbali ba support omusike Gashagwa mbali ba support omusike Kalonzo no kubanyora bale. So ekiege ko koro kinga abantu bali baramu and at the right time nabo kuja konyoranga bachiramo naigwete gingo tara na abantu balenge mekutano bagotebanga ebatete kuri precate yani ko soko kolege ntubunge giyakolete yakolekanita asumwa ko 2002 ntuna bakatu alengere kinende giyakolekanite ese mugaka Kibaki bachite bakomerana na omugaka Raila bakarosie gento gikoro kunga na coalition yaje to komena na 3 months to elections. Yes. Baka Rusio mugaka Moi ne chikura chinyinge sana. Bono I think bunga naigwete bagukwana nabo batagete ko kore kwerende barongere korwa abandi barongerete korwa so that tu isirugika wichikura the two of them join together ligere bamanya kororanga kibaranyaro mweshimiwa Ruto. Igo na babarachi gutwara unit. Na babarachi gutwara ya I think they are na Sifuna na kwana muisonde na raga batebanga is open na ready go join na aba ngere banyare korusio president yere obone. All right. Tima think you ratevia bantu bamasimba no mugusi kwa jumla ekera ngokora tuli chinkwanechi ya masemo nke kwana ngono muntu masimba abali asota gete guchikora. Yes, omuntu masimba abantu baminto ntaite ko batebinga inche nindere diko bakolere gasi nimbwate chinguru nimbwate obongo nimbwate kiligetakire koleta magenderero ase wodi ito ya masimba inje no mwalimu nde ngoto amora abana twasomya abana wana ubagocha baba engineer baba doctor baba abantu abanene ase sense bakonya abantu bono nguchiko batebinga this time ntaite mo trust yo mwalimu monge na inje chikurechi mbaworo kinga oburai bwa masimba na bokoleta magenderero na bokoleta kirituta kire gokolerwa because onyo go trust wato abana twagosomeri baba abantu abanene bakokonyense na igonga na botogo kolegasi yo gokonya abantu baito banyora magenderero ali atakire ntubugate osenimbwate kirigento kirigetakire kwenda ali ase county assembly onye no go represent na bongo kwana kabisa ninsomerete gesongo nimbwate mangana yo kwana na ase kiligion spituta kire koewa ninderedi na ndi ninyale kugekwana tokenyole igongo chiko basaba abantu baminto mon trust
mubeke kura ino tayari ngabono chikurango chikobwatu chire I think ego chako chaka tarehe 29 I think umutienyi oyo gochikobasaba mwensi pimo soke mubwate chikura ekuleli nere ego chako toletera amagenderero nere ratokonye igo nabasabira abantu baminto mongamini nande mumanyang'aninde tayari kobakolere gasi ase Masimba ward yonse. Okay. Wata bango kweli kigochikura ndiko chaka tarehe ngapi? Nkagetenga tarehe 28 29 somewhere there. I think it is 29th. Mutienyi oyo ya tarehe 29 bo. 28. Okay. Yeah, 28. Sorry. 28. Okay. 28. This is February. Yes, this is 28 na lichikura chiwo chaka kubwatu ase bituo byonse bibyo kubwata chikura abantu baito mu chitokese. Alright. Mo bwate chikura to change Masimba ebe ward ya magendera. Akirembe mono muskejari singing choko nyolebiro. I think I will invite you one time singing choko changanua siasa cha Gusii kerotora tole other panelists. Yes, tuikaranse livagandro lisaine turarigereria ngo siasa ya Gusii no nyine ya Kenya kwa jumla torenga kiwente ko korwa, and again we need to talk about abasae ikia torera basae bagutumeka se chi platform chinyinge cyubusalia. So maybe ikiarima ete you have dealt with students no matenga kyumwana gukina ngakia ko banachad potomanya ngakia basaba bagutumeka indeed mbata maoka ina sabali mugose kero kendi mbali ba drop it out of school mbachi ko gwate machiko no bagutumeka bono. So we will invite you again for this I promise, so that tuikaranse toratwali discussion asoro ngoro usikegana no what experience kubwalimu ikenge there are bintu nebinge turatake gusanga serikali noroja mangana capitation serikali yate bayachitomire abalimu mwate banchiraika chisaini so such like things ndo twali bagaligia ninko invite in a special way to chako kwanire bintu bikegara lero go twali kora introduction na tuligereria mangane ward ya Masimba na kadhalika so ngaite chiabere chinkwana chingia sana, and I really appreciate na akirimbia mona singe nchoko nyore chinga kichiao gukwana no Mugusi no nyekirenga kia ukialenga sumu menyu Masimba, but indeed Mugusi ngaite nere onyori ruwaita. Asante sana. So I wish you all the best mwalimu. Bia mona sana. Asante sana. Na Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante mwaje motegereri wikira bona watuko chinkwana echi ya masema na gukora umuro mu minchulimi rasmi. Kwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier uyogo chena short while koleta mangana mayia sinchira yubwinga na gukora rasmi usena kuweka mosumali bwo moelio asumuro ule mu minchulimi nchenkuru kwa MC Dudus singa kembi mona singi joko bana intukuru 10 mwiche mambo wikebirebi ankyo lituko erabe igoso furahi day kuna mengi tuyasungumza asingi jekirenga kuweseme kwemanya nabo igo kwegoke wikali tukeliria ankyo site yakoro wanje kwa yingi ncha yeli tayane limo lyoka igakuru kwa Nyasaye. Bye bye.